Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. In der letschte Episod hab ich die Wackelpassage hier besser hiekriegt als gedacht, in em Rutsch sogar, ohne verrecke zu müsse. Und jetzt sin mer beim Apollo-Kern gelandet und den ziehen mer jetzt mal zu Rate. Ah, sieht genau aus wie Mutter beim erschte Alien-Film. Beim erschte Alien-Film sieht der Bordcomputer Mutter aa noch so aus. Aber sorry wege meinem Gschnaufe. Ich bin noch e bissel erkältet, wie ner vielleicht höre könnt. Was zur Hölle? Aha, Weyland-Yutani mal wieder. Mhm, die hän's gekaaft. 2 Tage, nachdem wir los sind? Das kann nicht wahr sein. Mhm. Hundesöhne. Hundesöhne, ah jo. Es ist nicht auf der verdammten Station. Was? Negativ, na toll. Scheiße. Am Reaktor scheinen se noch zu sei, glaubt Apollo. Untersuchen Sie den zentralen Reaktor. Also es gibt hier anscheinend von Weyland-Yutani die Spezialorder, dass der Specimen, dass das Exemplar vom Alien erhalte bleibe muss. Und so lang keine Kommunikation noch auße hier erlaubt is. Ja. Und beim Yutani. Wir bauen bessere Welten. Uff emol. Ja, und die scheinen sich noch beim Reaktorkern rumzutreibe, wie's aussieht. Oder Anna hoffentlich. Also laut Apollo soll beim Reaktorkern unne noch Exemplare sei, die's zu erhalte gibt, weswege ach die Androide so programmiert sin, dass se hier Mensche attackieren. Zumindest hab ich das jetzt so mitkriegt. Wenn ihr das anders sehn, kennt er gern Bescheid gewwe. Dann gehn mer hier rei uff das Terminal. Sieht wohl aus, als hätte mer doch noch Alien-Action und hätt nur Anna loskriegt. Apollo, primäres Interaktionslog. 11.11.2137. Klasse, menschliche Interaktion. Anfrage für zwischenbetriebliche Nachrichten erhalten. Ausgehende Nachricht an Vertreter von Weyland-Yutani erhalten und überwacht. 16.11.2137. Klasse, Colonial Marshal Schadensbericht. Vorübergehende Notfallmaßnahmen in San Cristobal Krankenstation eingeleitet. Keine weitere Information verfügbar. 17.11.2137, Klasse, externe Interaktion. Kaufauftrag erhalten, Operationsregelwerk von Weyland-Yutani erhalten, verifiziert und installiert. 23.11.2137, Entschuldigung. Klasse, Colonial Marshal Schadensbericht. Notfallmaßnahmen in San Cristobal Krankenstation verlängert. Keine weiteren Informationen verfügbar. Stationsscans unter Weyland-Yutani Richtlinie Nummer 00043b56 eingeleitet. 24.11.2137, Klasse, Gefahreneindämmungsalarm. Unbestätigte Scans im Reaktionssystem. Sonderauftrag 939 eingeleitet. Höchste Priorität. Organismus schützen. Stationsquarantäne aufrechterhalten. Kommunikation unterbinden. 11.12.2137, Klasse, Sevastopol-Ankunftslog. Neue Einwohner, die von Synthetenpersonal im Apollo-System eingetragen werden. Ripley Amanda, zweites Stockwerk, Weyland-Yutani. Taylor Nina, viertes Stockwerk, Weyland-Yutani. Samuels Christopher, drittes Stockwerk, Weyland-Yutani. Ersetzbar. Ja, weil er en Synthet is, ne? 11.12.2137. Klasse, Gefahreneindämmungsalarm. Mögliche Gefahr für Organismus im Gefahrenlabor vom Projekt KG 348. Gefahreneindämmungsplan auf Omega erhöht. Ach ja, das war, weil wir die Kreatur do bei KG 348 in de Gasriese gejagt hän, hot Apollo nochmol die Gefahreneindämmung erhöht. Okay. Ja, so weit wollt ich jetzt eigentlich net raus. Ich wollt mer noch die annere Sache agucke. Kein Aufsehen erregen. Spedding, Ransom hier. Nach dem Weyland-Yutani-Aufkauf ist es wichtiger als je zuvor, dass die Flugschreiberübergabe ohne Probleme vonstatten geht. Das werden zwar nur Angestellte niedrigen Ranges sein, die vom Aufkauf keinen Schimmer haben, aber wenn die Gerüchte über verschwindende Menschen hören, schlafende Hunde soll man nicht wecken. Behalten wir alles einfach schön unter uns. Wir wollen nicht, dass sie es sich anders überlegen. Okay. Ja, Spedding und Ransom, die hätt ich aa mol ganz gern kennegelernt, die Bursche. Die scheinen jo super und Top-Type zu sei. Gehen Sie zu Reaktorkern. Uah. Ich fand de Apollo-Kern jo schon beim erschte Durchlauf ziemlich schlimm, aber de Reaktorkern, oh, scheiße. Ich weeß genau, was mich erwartet und ich will euch net spoilern. Ich sag's erscht, wenn ich dort bin. Ich weeß allerdings genau, was mich erwartet und ich hab net nur Schiss davor. Ich bin ach, oh, total niedergeschlache, weil ich weeß, was kommt. Haben Sie wieder Funkverbindung, Ricardo? Ich bin hier, Ripp. Was gibt's zu berichten? Apollo folgt Weyland-Yutani-Protokollen. Wie bitte? Seegson hat sich verkauft. Ricardo, Apollo weigert sich nachzugeben. Angeblich stimmt was mit dem Reaktor nicht. Sie gehören zur Firma. Sagen Sie ihm, das juckt Sie nicht und er soll tun, was Sie sagen. Tut mir leid, Ricardo, aber ich bin nur ein kleiner Fisch. Ich, Samuels, Taylor, wir alle. Wenn wir was wert wären, würde Apollo uns wahrscheinlich nicht so ohne weiteres sterben lassen. Untersuchen Sie den zentralen Reaktor. Oh je. Ich muss mich mental druff rüste, was bald kommt. Vielleicht erleben mer das in dere Episode noch net, aber möglicherweise und wahrscheinlich in der nächste Episode. Aber trotzdem, oh, ich hab schon Bammel und Schiss ohne Ende grad. Da is noch e Gerät. Hier geht etwas Merkwürdiges vor sich. Die Syntheten spielen verrückt, also habe ich ein paar Leute organisiert, mir zu helfen. Ich habe einen von ihnen in einen Produktionsraum geschickt, aber er ist nicht wieder rausgekommen. Jede Tür ist verschlossen. Und wie zum Teufel soll er in den Lüftungsschacht gekommen sein? Wir sind mit unserem Latein am Ende. Es scheint falsch, einfach weiterzuarbeiten, ohne nach ihm zu suchen. Aber wir wissen nicht, wo wir suchen sollen. Unsere Schicht ist bald vorbei. Ich werde den Vorfall an Waits und die Marshals berichten. Ja, mach das mal, das wird sehr viel bringe, mein Lieber. Aber mir sin schon uff em gute Weg hier. Dann aktiviere mer die Bahn, dann könne mer do nämlich speichern. Wo ich sehr dafür bin, dass wir speichern. Die Bimmelbahn is nix druff, okay. Workshop, alles klar. Es kommt ach nix aus em Workshop rausgekroche. Ach nee, Moment. Beim Workshop bin ich, das is noch net ganz beim Kern. Das kann sei, ihr liebe Leit, dass mer jetzt was ganz Tolles sogar noch kriegen, bevor mer hier in die Hölle gehen. Weil jeder von euch, der Verlassen Sie diesen Bereich. Zugang zum Maschinenraum beschränkt. Weil jeder von euch, der ach Aliens, also der Alien 2 gsehe hat, der weeß, wie's bei Reaktorkerne aussieht, was Aliens ageht. Huhuha. Also im Original, im Englische, heeßt der Teil, der zwote Teil, wirklich Aliens. Un ja, do spricht der Name schon für sich. Okay, dann mache mer hier der Kamera fett. Brauche mer net. Ich wollt grad sage, war jetzt grad 's Männel hier, oder? Okay. Hämmer hier noch irgendwas Tolles? Ich kennt mol mei Waffe wieder gebrauche. Wie wär 'n des? Okay, do hämmer noch nix. Der wurschtelt irgendwo do hinne in der Eck rum. Munition für Bolzenschießer. Schrott, Ethanol. Munition für Bolzenschießer. Karte aktualisieren. Okay. Noch laaft's ganz gut, würd ich sage. Noch werre mer noch net entdeckt von denne Androide. Ich sag immer nur noch, also es kann sich ja jederzeit ändern. Benutzen, was hämmer do? Ionenflamme verfügbar, na super. Also des Upgrade hämmer jetzt. Ach, jetzt könne mer auf alle Statione zugreife, wo mer en Brenner braucht, wo mer Lötlampe braucht. Da mer jetzt die Ionenflamme dafür hän. Des find ich persönlich ach sehr spitze. Okay. Do könne mer anscheinend noch nix mache mit de Kameras. Do muss ich warte, bis ich do durch kann. Ja, ich war zu eilig. Okay. Erscht mol rei. Kommt schon s Männel agelatscht. Lass mich in Friede, sonst schmeiß ich der EMP-Mine auf die Schnauze. Ist gesperrt und ich weiß, dass Sie hier sind. Ja, dann weeß mol Bescheid, du Gsicht. Okay. Ich werde der Sache komplett nachgehen. Ja, ja, jetzt kommt er wahrscheinlich hergelatscht und huhuhu, Sie dürfte nicht hier sein. Hier ist noch immer etwas verkehrt. Geh weg. Zurück. Ich hass dich. Hau ab. Aufgaben. Hau ab, ich kann dich net ausstehe, du Gsicht. Okay. Puh. Alles klar. Soll der mol dort weitersuche? Das is mir relativ egal. Hier is eh Sackgasse, okay. Do muss ich do durchwurschtle, ne? Do muss ich dann hier uffschweiße. Okay. Gut, dass mer die Ioneflamme auf unserer Lötlampe hän. Schneller, Ripley, schneller. Ich will net, dass mich de Bobbekopp findt. Okay. Gut, das schweißt sich durch alles durch. Im Fantasy-Rollenspiel wär das wahrscheinlich dann die Drachenflamme oder sowas, ne? Okay, hämmer hier noch irgendwas Tolles? Nee. Das Männel latscht ach noch irgendwo in der Gegend rum. Do hämmer hier soweit alles gefunne, glaub ich. Kann das Männel ruhig mache, was es will. Das is mir egal. Okay. Do is nur eine Sackgasse. Wow. Geht aber auch schon ganz, ganz schön die Muffe, muss ich sage, hier in dem Gebiet. Hopp. Ah, speichern, speichern, speichern. Keine Syntheten zum Reaktorbereich. Firmeninteressen müssen jederzeit gewahrt werden. Ja, ja, bla bla bla. Das beschte Geräusch im ganze Spiel. Wenn ma weeß, dass ma sicher is. Okay, do is noch so en Bobbekopp. Ich glaab, jetzt führt kee Weg mehr dra vorbei, oder? Jetzt misse ma Konfrontation wage. Ja. Etwas verkehrt. Sie sollten nicht hier sein. So. Der is für dich. Der Rest ist Schweigen. Tja. Okay. Den hämmer ach ganz schää ausschlachte könne. Bis uff en Sensor, alles dabei. Super. Revolvermunition. Ach, hätt ich doch noch mein Revolver. Un Hot Food. Das wär, oh, so en mager Max Burger wär jetzt net schlecht. Oder so Pizzastück. Oder en Hotdog. Boah, geil. Fried Chicken hätt ich ach richtig Bock druff. Subkutane Impfpistole un hier noch was. Okay, dann mache ma die Station hier klar. Batch. Zumindest hab ich mein Wartungsheber net abgewwe müsse. Von dort bin ich net kumme, ne? Ja. Energieniveau zu gering. Okay. Sprengkapsel, die nemme mer doch ach liebend gerne. Un hier Strom wiederherstellen. Okay. Gerät unzureichend, ja. Nirgendswo darf ich durch. Nie darf ich auch mal Spaß und was Schönes haben. Hämmer do noch irgendwas? Den hab ich grad agschalte. Is do drüwwe vielleicht noch einer, den ich übersehe hab oder so? Na? Nee, von dort kumm ich. Vielleicht hier an dem Gerät, an dem Buggy oder was? Nee, do is nix. Ja, do war noch was. Revolvermunition, jawoll. Okay, do is der Energieniveau zu gering. Do muss ich de Strom wiederherstelle. Bei dem annere is mei Gerät unzureichend. In des Ding kumm ich net rei. Ah, okay, nee, der is eigentlich schon agemacht. Okay. Was Problem? Ich seh grad net, wo 's Problem liegt, um ehrlich zu sei. Okay. Hab ich vielleicht hier das Upgrade für de, was, SZG net gesehe, oder? Ladungspack, Revolvermunition. Gehn mer nochmal in das Gebiet hier rei. Do war noch was, glaub ich. Impfpistole müsst das sei, ne? Kenne mer ja aa mitnemme. Genau, subkutane Impfpistole. Geht der hier aa? Ah! Suche müsst mer als mol, ne? Okay. Zweite Kumpel is aa. Fehlt jetzt nur noch der hier. Und dann de Generator. Na, so. Dann aktiviere mer das Dingens mol. Hopp, jetzt x da mol einer ab. Und hua. Und na, da. Jetzt werd das Ding do hochgehowe und wahrscheinlich is do en Schacht, ne? Ah jo, okay. Super Sach, ne? Dann tät ich awwer sage, ihr liewe Leit, ich speicher jetzt nochmal und mach an der Stelle wieder mein Cut und wir sehen uns dann in der nächsten Episode von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch, wo mer dann do in den höchst seriöse Tunnel hier reisteige werre. Machen's gut, bis dohi, eiern Yankee.